擺過等下。你兜看𠊎食兩心無講淡薄，聽了kawan。Kalau你跌到一泥係無人食啊。搞扭轉你，本日甲人包錢轉。像這日本阿辣哥樣，日菜市樣呢，佢乜哪食啊？有哪去買啊？這啦，這係用來食个啦，唐人講个，都講麻油菇。Kalau番人會講，恁樣會salah bangsat啊，係bangsat嘛。那都無買有輸个辛苦啊！也無買記得，無買記得兩萬講个東西啊！客家本是講麻油菇，們別反背你知啦。Boleh tanya nggak, Pak Rangga? 後門無買多个，𠊎無買閒。後門就無門得恁長个啦。你問忒長話，𠊎毋閒，𠊎食東西啊，𠊎毋閒。你落大水啊！Aduh。你聽知吧，過世哇？你聽知啊，過世過恁多个毛啊？袂使，袂使，就到該樣个毛，有兜枝根个毛了，全噴嘛，都長長嘛，你聽你枝了个毛啊，泡泡，泡泡，該肉啊，毋辦大，細細，細細細，你有个皺皺个枝。你皺枝毛有水吧？个毛有个蠻多。佢過細粒，過細粒，你蠻多毛个枝。係有天个，有天个多毛个枝，那樣開啦，一嘴用用手个毛啊。這都還無長，長毛枝咁咯。會有。會有。袂啊。你聽你講，講毋難食，你無根本多毛。你都開有个毋係masalah，你都用手用心。佢毋係噴皮枝个，你枝吧，你枝吧个薄个皮，memang佢个薄肉絲个枝，你聽枝个薄肉絲。沙律枝也有經驗个話。這位人沙个大，大枝个啦，佢毛樣長長長長啊，日下開啦，佢毛樣黏黏手啊，日天黏黏手啊。你毋會，你以為佢，你用手夾用拈去哇，佢會開心會加，你還無薄肉枝啊，薄肉枝啊啦。講个肚內，你擘開來个肚內个泥啊，毋蠻大咯。个泥無啦，个核啊，个核講啥啦，講个泥啊，你用擘開來个核肚內个毋蠻大。你biasa，biasa，你每一支tetap，你擘開tetap肚內tetap有隻核。个核啊，毋蠻大丟丟了。你pengaruh个樹咯，pengaruh个樹咧，个樹，个樹啊，毋蠻老个樹，係个老樹係，个肚內个核啊，過大粒啊。係佢老殼老个紙啦，意思老紙殼樣啦，佢殼話恁老，你連紙都毋會。佢殼，像你萬隻，佢會樣啦，你紙會變老紙殼了哇。Jadi意思忒磅過頭啦。忒磅過頭个，使个想講老紙殼，老紙殼啦。知了啊？但係佢磅磅會轉烏啊。佢忒分磅過頭啊，會轉烏了。你毋恁軟，你真个真軟。佢軟到話像水啊，像水話毋會，像水啦，毋會用燥燥啊。像恁樣像水毋會強。像水毋會強，佢像用白。佢像个膩做膩律，膩做膩律啊啦。問佢，問佢，愛問麼个就你問佢。對啦，你無辦法聰明落種个。還有一隻，啊，雞籠包啊，𠊎有本事雞籠包還有隻。該個粒子，食毋少啊，無人會食啊。該本日日台，該本人，就等分Tampalak，就分Tampalak个，看到佢都老無麼senang，無麼senang，每個自家分到佢用自家頭个，啊到分到佢，佢先拿轉，拿轉个屋下，又分个番婆細婆食下，乜分到佢，佢拿去巴剎去賣下，知無？真係分分佢東西啦。該分佢米，毋該老又拿去巴剎賣啊啦。人本東西乜無人買下啦。人本个東西乜難食个，人本來一日半日東西个呢，減啊多啊，就分佢變鐳，就難買下啦，恁奇怪个人。該本日寄分佢半個籠包好難受个，該本。寄分𠊎老婆，半個籠包好難受啊。Jadi，寄到佢屋下去，該人該拿到佢門端下，就該買用。該人講好難受。就無哈，無哈，langsung載去巴剎喲，langsung載去巴剎，載去巴剎，就該買用，分佢變鐳吧喲，分佢變鐳吧喲。佢話無買，根本个師傅知道。這師傅問佢，bapak itu apa itu？Enggak ya. Mau dibuang bah ya. 佢話講mau dibuang tau. Mari nak去巴剎ya. 該人問apa tu? Dijadikan uang lah ya. 交鐳啊！米也愛交鐳，荷蘭薯也愛交鐳，麼東西也愛交鐳啊！粄也愛交鐳，餃子也愛交鐳，parabola也愛交鐳啊，全部也愛交鐳啊！該本日佢講，講咩吼？𠊎想買，佢講你無fit，到我老老个廟街，尋得本錢來做頭路。無時恁樣恁苦惱朋友家佢講。Tambah啦，rekening念佢開𠊎 blokir。喊佢開𠊎 blokir，佢rekening念佢langsung寄分𠊎。𠊎寄分佢350條做頭路。𠊎搭分佢350條做頭路。賰到四五十日過年了啊。佢會恁精哦，恁巧啊，年頭到年尾啊，年頭啊，佢無想做頭路啊。那个咩啥？Biasa佢講，啊，做麼頭路个？做頭路乜賺得麼个？無做頭路乜有食个？當堵堵下去用哈。做麼你今年真个幾十日過年，佢想做頭路了哇？無。你个親戚毋曉，你个親戚个母親人接過个咯，起無fit都毋曉，兩萬个分佢本錢做頭路。過去嘴嘛無會丟啊。頭來第一，你个親戚都毋曉起無fit。第二，嘴嘛無會丟。第三，淡水又無樣啊。第四，佢毋曉挵目珠了啊。該第五个佢無麼曉罵人，該毋曉。愛仰般念佢做Tampalak打貨好啦。也係Tampalak，做有頭路，有頭路賺有多少啊？買成半个老酒分佢食，達到成嘟酒分佢食，半嘟對無？中央去無必來个啊？該本人𠊎買腳車个，分佢騎騎好騎腳車先啦，你又騎不來啊。吂知佢騎騎兩日啊，到下將該腳車分佢賣咧。𠊎拿去買趟腳車分佢，supaya佢有騎，好騎腳車，好了騎腳車，佢有騎無必來啊。買分佢去哪送啊？送來送去，送來送去，結局尾賣該腳車。佢乜好騎啊，講。係惡死啊！該腳車間，腳車biasa，過後腳車間有个台，有个紙樣包含，包含个紙包含，个台都係。你都你兩三日啊，到三禮拜無見佢會曉騎腳車來啊，佢哪送？看佢係愛頭下頭按緊咯，無見佢還驚死啊，驚頭手驚尾啊。送有兩輪過佢哪買咯，也無相信个人啊，也無買有相信个人个問。啊，該班酒仙人來相信。Apalagi樣近年，年近節到了，你乜知講。該日Tampalak問呀，該日Tampalak問拉拉會多jagung無？𠊎講jagung你煞有，只不過𠊎毋係添jagung，𠊎毋係添jagung，因為多無先，呀，多時，還有愛多時有个，兩三日、兩三段時間都有尋啦，該毋係添jagung𠊎都買。腳乜做麼樣？佢乜添jagung嘛，乜做麼樣？腳乜幾百个落湯真係浸个哦。乜幾百个落湯真係浸个，浸兩日个變甜个哦。一落時係厲害都有个哈。佢買jagung哦。叫山口洋恁難尋jagung，你係毋係？昨晡日佢尋，尋手个巴剎，尋手尋了兩條喲。該時𠊎知道毋係山口洋無買有買jagung。佢話恁多utang人嘛無辦啊，無辦jadi个人毋係utang分佢啊。Makasih ya, nanti bikin lagi ya, biar lebih banyak, biar lebih dapat banyak duit gorengannya. Ya, bye-bye. Aku mau pergi dulu. Tampalak講愛變jagung，腳毛乜有jagung好尋。咩啦？夠長个啦，愛你，無念長个啦。這把有色有色个jagung啦。 Gorengan, gorengan, gorengan. Jual jagung ada. Beli gorengan. Ini gorengan. Beli gorengan. Hey, Tampalak往山橋用無jagung好賣咧？你講个，你講个，佢阿龍村个阿多jagung呀？𠊎jagung四招，Tampalak，𠊎jagung四招。這毋係甜个樣。薑飯愛浸糖精个樣，愛浸糖精佢會甜个樣，佢會轉甜个樣。基本都𠊎搞笑到呀。基本𠊎這儕有jagung無？該一仙佢愛做生事話，𠊎都sediakan分佢了啊。 Nek, Mami suruh Eva mandi. 一仙佢愛做呀，Mak tak jadi jual jagung katanya. Ajak dia Itu gorengan. buat buah langsat juga duriannya. Tone durian. Gorengan, gorengan, gorengan. Gorengan, gorengan. Gorengan. Ke langsatnya juga jauh. Ah,該本日baru寄分佢5 kilo，佢拿去賣啦。拿去巴剎賣啦，賣分人啊。 Aduh, gorengan aku laku dak ya? Oh. Kalau tansa賣langsat kan開lapak，開lapak愛賣。Ya apa meh? Malah佢拿去个lapak愛 Ada. 拿分人个，拿jadikan duit个。 Sudahlah. Di kaki saja, tak berguna pun. Eh, jual jagung ada kah? Ah, mau beli gorengan? Eh, gorengan apa itu? Ini gorengan harganya 1.000. Oh, murah lalu. Iya, 1.000 dapat satu. 1.000 dapat satu. Iya. Maulah beli satu. Nih. Eh, semuanya itu 1.000. Ini kan isinya ada 50, jadi 50.000. Oh, isinya 50. Ya. Jadi 50.000 bayarnya. Ya. Oh, mahal loh, Dek. Ndak jadi, Dek. Ndak jadi. Beli satu 1.000. Oh, beli satunya 1.000. Ah, beli satu aja. Nah, pilih mau rasa mana? Oh, banyak rasanya ya? Ya. Rasa apa aja yang ada? Lah, ini ada gorengan pisang. Ada rasa strawberry, blueberry, pisang, rasa tahu, susu pun ada di sini. Oh, banyak rasanya ya? Ya. Ya, nantilah jual ke lain dulu lah, Dek. Ya udah, aku mau jual dekat mereka dulu. Juallah ke mereka dulu. Eh, beli. Oh, enggak. Oke. Ya. Ya. Beli tak? Enggak. Nantilah, Dek. Oi. Beli tak? Tak. Di luar lah. Kalian yang tak punya duit. Di luar lah jualnya, masa di sini ndak? Ada anak kecil. Oh, ada anak kecil. Main. Loh. Oh, ada anak kecil. Mama, lihat. Ngapa sangkut mah? Tolong. Tunggulah aku. Ndak, biar aja nanti papi yang bikinnya. Oke. Tapi itu ada pakunya loh, bahaya. Udah lah, jagungnya di belakang. Apa mau gitu, gorengan sama pire? Tuh. Ini, disenggol dikit aja, roboh kan, Pi? Oh, itu yang bodoh. Ordernya yang bagus. Dalam, keluar sana lah. Beli tak? Ndak, ndak lagi beli. Ngapa ndak dibunyikan meh? Jual-jual, ah, gitu. Gorengan, gorengan. Gorengan. Gila. Wah, ah, sangkut bannya. Beli. Hah? Enggak. Ya, ya, ya. Mulai啊。人來剪毛，甲pucuk jambu adik啊，nganyam sulepe adik啊。Katanya umak adik ah, dalam adik ah. Mulai-mulai adik ah, ka pucuk nyamuk adik ah. Nganyam sulepe adik ah, ha tangah umak adik ah. Dalam adik ah, nanak batamu adik ah. Amela supe adik ah, batanya dama adik ah. Dari kantut abang ah, ka Batu Ampar abang ah. Aku nanak abang ah, picaya agi abang ah. Sedang. La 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 la. Gorengan. Tu, siapa? 點落水kan? Ali點落水。Main di dalam ya, Dek. Lalalala. Anak batamu, adik ah. Amela supe, adik ah. Kawan，你兜儕講打巴拉糖啦，阿龍錢个分佢員工啦。阿細仰佢做麼个頭路咧，𠊎都有，𠊎都有啊，你兜。兩家人包𠊎寄分佢，𠊎寄分佢兩家人包分佢辦个malam tahun baru ya。你，佢馬海juga有，也曉做popcorn，做popcorn來賣。啊，你兜，啊，你兜有啊，你請肉个加工啦，你全部都做肉个啦，分淡巴拉。 Papi, tolong ya, Pa. Full到个每人个肉啊。 Tolong, Pa. Woi, Papi. Ih, awas, sana, sana, sana. Yo. Ya. Jual apa tak? Ha. Asai佢飲榴蓮，飲會多，這個兩百萬錢呢。Dalam dia. Nanak batamu adik ah. Aku nian adik ah. Urang sanakin adik ah. Kan? Kan? 今晡日來講落水哦，恁涼天時啊。落水咩？水母。Nanak batamu adik ah. Aku nian. Lagi ada ke Pontianak? Ndak lagi. Om Joko kau meh? Ada di kampung. Dia ndak pergi lagi. Itu meh. Kerja apa lagi kamu? Cuba melamar lagi. Hah? Cuba melamar. Di Indomaret. Oh. Udah dapat. Bukan Indomaret, apa namanya itu? Alfamart. Yang baru nih, Bang, di Bengkayang nih. Yang di lantai dua nih, apa namanya itu? Oh. Dekat BW2 tuh. Toko ada. Makanan itu baru buka, apa namanya tuh ya? Jual makanan juga. Oh, jual makanan. Ndak kau lihat di informasi Bengkayang. Catering, catering gitu kan. Oh, jual catering. Oh. Apa namanya? 這𠊎老婆个姐來了。你還能masak啊，贏啊？無贏忒久。Dalam adik ah. Nak bertemu adik ah. Aku nian adik ah. Urang sanakin adik ah. Mana Rangga? Terlega. Tampalak佢講無本錢哦，做頭路，喊佢跈𠊎來學bengkel aja。喊佢跈𠊎來學bengkel啊！喊佢跈𠊎來整無fit啊！等佢整無fit aja，佢本身買無fit，買11條零个無fit啊！你同𠊎敢買分佢个，轉少佢毋愛，佢毋愛佢搬轉𠊎兜啊！Jadi佢都同𠊎無差，佢買過新个。頭晡日个HP壞忒，佢姆買分佢一條零个佢毋愛。佢整無fit，佢留到鐳，佢買三條零个。念Tampalak，係講無本錢話，喊佢跈𠊎來學bengkel aja。跈佢整無fit啊！Mulai-mulai adik ah. Tapucuk nyamuk. 整無fit个，整無fit个有好賺。整無fit个有鐳啊！Apa balik lagi, Bang? Hah? Tabung gas. 搬到轉。你Tampalak，你來也跈啊，顧个面啊，落个過龍接轉來啊，問你。Tampalak啦，你來也下跈啊，顧个面啊，像啊過龍樣接手轉來啊。吂講對啊，弄錢咯啊。對个來啊，一定一下跈啊，顧个面啊，像啊過龍樣接手轉來啊。做麼个講Tampalak佢愛話，該本日早早佢愛做頭路啊？𠊎想帶佢上去，你買jagung个。Boleh langsung parkir motor ada. Ali parkir motor sih，毋會仰个哦，毋會無路哦。該本日落那大還鬧的哇。入，你一日，一趟無fit，你算幾千銀啊呀？一日啊百過兩啊，百過兩，百過千吧，吂講jagung啊。賣jagung个啊，一條5000啊，你賣出100條啊，都四五百千啊。Tambah parkir鐳啊，都五六百千一日啊。你做10日落去都有六條啊。Apalagi趁𠊎來落去正無fit啊。Anggap佢樣好呐，一日100千呐，都三條啊，六條啊，tambah三條都九條。係無呐，kawan哈？無事，無事，佢上來个，𠊎antri油啊，antri油啊，你煞買啦。啊，你該叫誰買？你來入油。 Mana korek? Ada korek kah? Jadi，南海，像該油鐳，南海分佢45巴仙啊，佢45巴仙，cuman無korupsi哦，無korupsi哦。Asal tadi一隻月話最無啊，一日900千啊，這gaji一日900千。該jagung kan毋使買，毋使出本啊，你都恁多jagung啊，都有人買好買好分佢啊。像這kan佢曉哪變，這佢可以哪變，這買好佢拿做popcorn，做popcorn啊，你了kawan，拿泡佢，泡佢芳个啊。該popcorn話，一細卡話，恁樣一細卡話，泡出話5000銀。Cuman無自家分，𠊎意思𠊎分你，分你modal做這頭路，無甲了，連頭本金無賺咯。買賣到油鐳也無忒啦，parkir个鐳也無忒啦，jagung个鐳也無超用去哪，該係毋曉。該因為到啊，因為講自家tolong佢做頭路啊，恁多了，你兜kawan-kawan啊。往擺做个gerobak哈，賣雪茄。該雪茄賣超，賣車頭genset，賣東西賣超啊哈。還有，還有吧，吧，差不多佢吧，恁款个用頭，kawan用吼。有个賣个無fit，有賣做頭路用。佢賣个無fit來做頭路，佢講啊，意思搞个廟節。無事啊，用恁款个kawan吼，佢講。你想愛無事个，𠊎賣jagung啊，tambah啦。你講tambah啦，聽tambah啦，爽个，𠊎賣jagung。照粒算啊，像這種一樣論kan，一粒算15銀。Jadi用論下去咯，論下去，都100銀咯啊。啊，像這種大條个，這𠊎anggap𠊎算佢500粒啊。像這種大條个，500粒kali25銀啊，你算佢會嚇死人juga啊。你無論佢25銀啊。Tapi你kan愛kali佢500粒，你買有兩條啊，都1000粒。啊，像這個單來，𠊎kali佢200粒啊，樣啊。Jadi𠊎毋會難算啊。像這，𠊎kali佢100粒啊，樣啊。Jadi該下个咧，个咧，較無个个，買bonggol啦，bonggol jagung都無拿會忒。Jadi𠊎先用這樣算下去吧。意思个咧啦，無拿會忒啊。个咧bonggol jagung啊，啊，這kan kali100粒，啊，這長个kali 500粒，這個短个kali 200粒啊，樣啊。這sedang个都